because you too it's with it who fits. Il est 9h du soir et tous les culs serrés de la planète sont vautrés dans leurs pantoufles sirotant leurs cérès. Mais pendant ce temps-là, ceux qui aiment le rock'n'roll vont encore une fois monter dans le grand 8 du rock'n'roll. Vous écoutez Radio Rock, c'est le con et je compte sur vous pour le compte à rebours vers l'extase avec du Rock All Day and All of the Night. Cabine. Désolé. They stop me from coming in, they bang on the wall. D'ailleurs, à ce propos, monsieur Bieber... Salut, c'est Justin Bieber. Je pense qu'il serait opportun de travailler sur une législation qui interdirait votre coupe de cheveux. Oui, vous pensez sûr que ces radios n'auraient aucune de la loi pour le moment, certes. Me demandiez de faire un truc vraiment stupide. Un truc vraiment stupide. Le mot qui commence par F. Fuck, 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 merde. Branlette, roubignol, gros dard, fuck. Vous avez laissé votre micro ouvert. Bon. Oh. Oh. Gavin est pour toujours parmi vous. Après l'expulsion de Vieira, les Français l'ont emporté 2-0. Trou de balle. Tigalikata, Tigalikata. Trou de balle. Trou de balle masqué. Dormez un disque, j'en ai marre de silence. Je veux voir tout le monde, la soirée jeu du mardi soir va commencer. On est prêts? Ça démarre. Allons-y. Approchez, venez. Ah ouais. Et moi je mets le chrono. Ça t'ennuie. Bon, alors les équipes, ça va être. Assieds-toi. Tev et le con. C'est parfait, on va gagner. Le jeune Karl et Kevin le cerveau. Attention les 30 secondes, c'est parti. Allez. Oh, facile. Ton président. Quoi? Ton président. Osama Bin Laden. Le chanteur des Rolling Stones. Non, c'est un espion, 007. Tintin. Oh, salut, je suis un Beatle, ça fait partie de l'autre. Non. Là, c'est terminé, là, ça compte pas. Ah, ça finit. Dommage, celle-là aurait été super. Alors, ça fait 6-1-0. Ah, ça y est, j'ai compris. Attends, très bien. On ne connaît que son prénom et il n'aime pas la ville. Je dois préciser surtout qu'il vit à la campagne et là où il y a des... principalement en France. Les bois. Oui, et ça vient juste après son prénom, donc prénom des bois. Robin des bois. Une connerie. Oui. Oh, génial, vos carbures à deux valeurs. Pourquoi tu m'as pas dit qu'il vivait à Sherwood et qu'il se battait avec un arc et des flèches? Ouais. Mais de qui tu parles? J'en savais rien.